Joa bosor forest department laga question answer reply kora time te, statistic report dia time te, ami kotha koi ja time te, amar victim family khan, nohole amar sathi khan kunba mon jokhom kuri thakile, beya pai thakile, ami ke beya napabi aru maaf kuri dibi. Mane etu kotha ekta janai di ase. Aru Engraji te bi kobo lage, etu huni thake, etu para olop Engraji te bi olop koi dibo. I, on my personal behalf, apology to victims, affected people, and my way of communication, talking for hurting their sentiments while giving a report yesterday. I do not mean any ill intention. I also sincerely and deeply regret and unintentionally. Thank you. Nai, right, left, drainage ase hoile bi drainage thik nai. Nala te pani hi najai. Enika flood ase dei. Apni sob ke good morning. Aji bujur la khobor gujibo. Poila ase, kuntu Nagaland laga Forest Minister CL John pra Wokha district te janwar khan aro manu khan majo te clash hua, jhamela hua, aro tate jungle laga hati pra aju manu ke morai dia, etu la opor te insensitive laga kotha koise, statement dise. Etu la opor te jakali second session of the 14th NLA last din te tai pra maaf mangise eneka koi ase. Apni khan video te bi dikhise, shuru para hunise tai pra ki koise, tai maaf mangi kena koi ase, tai koi ase tai laga personal behalf pra etu maaf mangi ase, victims khan aro affected hua manu khan logote ena koi ase. Tai pra kotha koa time te aro tai laga kotha koa tarika pra eneka sentiments hurt kuri dia tu hoile maaf kuri dibi. Tai pra eku biya bhabana aro manu ke eneka sentiments hurt kuri dibole bhabana thakia nai ena koi ase. Aro tai sincerely aro deeply regret kuri ase etu koa laga opor te eneka tai pra assembly te koa tu moikhan dikhibo pari ase. Aro social media te koa nishina tai laga speech internet social media pura te phelai piche te bishi manu pra question bi raise kurise, parliament te tai pra Nagamese pra koa laga aro etu NPF laga leader, NLA laga member Achumbemo Bemo pra tai jon Nagamese pra kotha kuribole koise, etu nimite Nagamese te pra kobo koina, poila tu English pra koi thakina Nagamese pra koa, etu khan la opor te manu khan question raise kurise. Hoile bi etu NPF la leader Achumbemo Bemo tai pra bi aro dusra pra bi koa ase ki NLA te tu hoile rules te pra ase ena koa ase, judi English te pra kobo na parile, na hoile satisfied nai koile, Nagamese pra bi kobo pare koa ase, aro even nijor mother tongue bi use kuribo pare ena koa ase. NLA te, Nagaland Legislative Assembly te Nagamese pra bi kobo pare, na hoile nijor kotha tak bi istemal kuribo pare ena bi koi ase. Etu bar laga NLA session tu hoile jakali Thursday te khotom hoise ena koa ase. Etu la opor te speaker pra tu hoile koa ase, etu din din laga sessions te besides question hours pra alava etu house pra tu hoile bishi state laga bhalai nimite bhal bhal kotha khan kuribole parise eneka, na hoile decision khan lobole parise ena koa ase. Aro tai pra koa ase, etu laga sessions te panchta bills aro charta resolutions khan adopted kurise eneka koi ase. Longleng la DC office para jakali 14 September te travel advisory di ase. Changtongya aro Longleng Road near Dikhu Bridge tate pathor khan aro mati khan bishi giri thaki ase ena ase. Etu nimite gari khan choto hobi dangor hobi sob laga gari tu hoile aji phujur 15 September phujur 7 baji para sham 6 baji tak tu hoile etu bon thakibo koa ase. Gari khan choto dangor sob tu hoile berabole nadibo koa ase. Further notice nadia tak koa ase, tahan para etu aro khobor nadia tak ena koa ase. Etu nimite kun khan etu laga rasta te berabole thakise tahan tu hoile dusra rasta lobole koi ase. Etu laga timing bhitor te tu hoile dusra rasta alternate route tu hoile yate tahan para dina ase, Longleng, Chingtuk, IR Camp, Nendiu, Merangkong koina. Etu tate phale thaki khan para tu hoile janabo etu kuntu rasta koa ase, etu la rasta lui thakibi ena koi ase. Etia moi apni kobole thake etu la opor te tu hoile moikhan logote bi alag alag districts te para bishi manu para likhise election duty ja laga tu hoile poisa etia tak bi tahan logote dia nai koina. Mangile bi rukhibi, nahole pai jabo enakai hoi thaki ena koishe. Etu la opor te The All Nagaland Taxi Association khan para toh hoile Government of Nagaland logote request kuri ase, jaldi hi taxi drivers na hoile taxi laga malik khan logote poisa dibole thakia toh hoile full amount di dibi koi ase. Aru etu sob districts laga hoi ase tahan para. Sob districts te para kun khan laga taxi luishe 14th Nagaland Assembly elections te security duty te etu khan logote poisa tu di dibi eneka hoi ase. ANTA khan para koi ase 6 months straight ja 6 mahina te bishi bar competent authority logote poisa tu dibole nimite koi kena ahishe ena koi ase. Hoile bi nahuni dia nishina kurishe, ignore kuri dishe, aro poisa tu dia nai koi ase. Etu nimite tahan para toh hoile koi ase, immediately tahan para demand kura nishina poisa tu dia nai koile, aha laga din te, particularly elections time te, taxi drivers aro malik khan para toh hoile Nagaland government ke election laga mamla te cooperate nakuribo eneka hoi ase. Nagaland Pradesh Congress Committee Public Grievances Department para toh hoile immediately 149 forest guards, 14 foresters, ekta ACF aro atta forest rangers, 21 deputy rangers etu khan toh hoile proper channels te para jaldi hi recruit kuribi eneka hoi ase. NPCC PGD para koi ase forest guard kuntu toh hoile grade 3 post with grade pay of rupees 2000 ase, etu khan toh hoile through NSSB te para recruit kuribole laga ase ena koi ase. Aro tahan para etu bi koi ase Kiphire aro Longleng district laga 34 post khan advertise kurishe koi ase 2017 te, aro 2023 te 115 forest guards laga advertise kurishe koi ase. Etu khan toh hoile through NSSB para recruit kuribole laga ase ena koi ase. Aro tahan para koi ase September etu mahina 2023 te RTI report receive kuria hisab te Public Grievances Department khan para toh hoile claim kuri ase forest guard laga vacancies toh hoile 115 koi ase ena koi ase. Hoile bi minister para toh hoile 130 vacancies khan ase ena koishe koi ase. Etu nimite tahan para toh hoile department logote yat dilai na koi ase, RTI toh hoile manipulate nakuribi. Etu RTI ke manipulate kura toh hoile stop kuribi, rukhi jabi eneka koi ase. Konyak Students Union para toh hoile ekjon manu Wangao koina mysterious murder koi ase. Etu kobole naparia eneka tai ke mari kena morai dia. Etu laga opor te toh hoile competent authority khan para thoroughly investigation toh hoile lobo lage ena koi ase. Etu toh hoile September 9 te Khatkhati, Karbi Anglong, Assam te Dimapur para 8 kilometer dur te eneka tai laga dead body recover kura laga etu la opor te union khan para demand kuri ase. Union khan para koi ase etu muria manu deceased toh hoile Dimapur te para Mon jabole thakishe koi ase. To September 6 te Blue Hill bus counter Dimapur te para tai laga ticket bi book kurina thakishe koi ase. Aro tai toh hoile September 7 te Mon punjibole thakishe koi ase. Hoile bi bus jabole ghura time te tai toh missing thakishe, thakia nai ena koi ase. Aro duty mishe tai ke bishi bia para mari kena morai dia laga paishe ena koi ase. Etu karne union para toh hoile etu ke condemn kuri ase. Aro law enforcement agencies khan logote bi urge kuri ase, immediately etu galat kura manu ke tu dhuribi aro law hisab te saza tu dibi eneka koi ase. Apni khan dikhi pare etu la video khan tu hoile Dimapur te flood hua laga, moikhan laga subscribers khan para etu hafta te batha laga ase, kunba para Monday, kunba para Wednesday eneka. Hoile bi moikhan update kuribole napari kena ahi thakishe. Hoile bi aji phujur tu hoile Rising People's Party khan para bi etu la opor te koi ase, etu nimite etu apni khan ke glimpse dikhai di ase, etu nishina flood wala tu. Rising People's Party khan para tu hoile Dimapur tu hoile dying city ase ena koi ase, yani khotom hoi jana hoile bia hoi ja laga city hoi ase eneka koi ase. Tahan para koi ase Dimapur te bishi taxations loa, letera hua, drugs khan business kura, kishim kishim nisha pani business kura, aro etu business te syndicate laga system khan, kuntu ekta party, ekta manu para hi business ekta pura control kuribole koshish kure, etu khan nishina. Aro etu kishim kishim infrastructure bia hua, etu para hi mon shanti napai koa nishina. Etia Dimapur tu hoile pura eneka particularly 12 September sham te eneka flood hua, etu laga opor te tahan para koi ase. Dimapur tu hoile entire North East te, pura North East te fastest growing city ase ena koi ase. Hoile bi etu development na hoile alag alag maintenance te tu hoile bishi piche te ase ena la koa ase. Etu para sapha para janibo pari ase, state government para tu hoile tahan laga priorities tu hoile misplace kuri kena ase ena koa ase. Tahan para example nimite koi ase, Dimapur ke bhal kuribole nahoina NDPP BJP laga coalition khan para tu hoile etia Chade Prayer Center laga area phale mini city, eneka mini city tu hoile khulibole laga bhabana kuri ase aro paribo na nai etu sai ase ena koise. Tahan para koa ase, etia Dimapur enia rakhi kena maintain nakurina dusra city nahoile eneka mini city khulibole bhabana kura, announce kura, etu tu hoile simply incredible ase ena koise. Hoile bi tahan koa matlab tu etu tu ekdam nahoa laga ase ena la kotha koi ase. Aro tahan para koa ase, etu rocket science nahoi, janibo pari ase, etu kun laga faida hobo nimite kam kuribole ase ena koa ase. Tahan para koa ase, Dimapur te etia dengue laga cases khan report hua tu hoile flood hua para aro nala khan te letera pani khan bhal para najai kena jama kurina thakia, etu khan para ase ena koa ase. Aro tahan para koa ase, secondly, 12 September te Dimapur runway te bi bishi flood hoise koa ase. Etu tu poila para nahoi koa ase. Aro tahan para koa ase, judi Dimapur airport aro Dimapur railway station expand kuribole, dangor kuribole, bhal kuribole tu hoile land encroachers khan para, kun khan para mati tu hoile government laga illegal para loi na thaki jai, etu khan koa ase. Etu khan para rukhai ase koile, aro etu khan para kuribole napare koile, kile etu khan ke immediately hatai dibo napare, khitai dibo napare eneka koi ase. Ekta government tu hoile public la bhalai nimite nahoile development nimite tahan decision thik lobole paribo lage koa ase. Hoile bi etu para laga NLA session kuntu jaga le khotom hoise, etu para simply dikhai ase opposition less government laga limitations tu ena koa ase. Yani opposition nathakia laga government tu kinaka run kure, kinaka hobo, kinaka jabo, etu yate para dikhai ase eneka tahan para tu hoile koa ase. Tahan para koa ase, Chade airport nimite hi bhabi kena nahoile etu ke hi piche kuri kena Dimapur airport ke tu hoile neglect kuri dise ena koa ase. Tahan para etu bi koa ase, judi etia Chade airport ke kinaka khitai ase aro Chade airport kam kuribo nimite kinaka bhabi ase, etu same tu hoile ja 10 saal te Dimapur airport laga opor te kam kurise koile, etia tu hoile international airport hoi thakibo aro Nagaland tu hoile international airport pai thakibo eneka koi ase. Tahan para koa ase, kuntu jaga le 14 assembly session khotom hoise, tate kunba MLAs khan para alak alak issues opor te awaz uthai ke appreciate kuri ase, naam uthai di ase, khushi pai ase. Hoile bi tahan para kuntu etia koina ahi ase, etu khan tu bishi serious issues khan ase. 60 MLAs khan para tu etu khan opor te bishi bhal para kotha kuribole aro debate kuribole lagise, nahoile decision lobole lagise, etu la opor eneka hoi ase. Aji bujur la khobor iman ta thakise, moi apni rati laga episode log kuribo. Aji din apni nijor nijor kam te jam te bishi hushar kuribi. Aji apni din tu bishi bhal para jai dibole moi la best wishes apni ke rakhi di ase.